Minjhani? Alright, ti ri yini n'wana? Eh, pfukeli ni fonela hi ta ku xikambu wa ka GCR. Wa wa ka wa ka newspaper yin'wanyana ya kwala kaya. Eh. Eh, i ri no n'wina mi ri ni ta khomiwa. Yini? Mi ri ni ta khomiwa. I ta khomiwa? Eh. I ndle yini? Sweswi mi mi swi endlaka Howard. Mi vona swi ri xapu mi swi endlaka Howard. A ni ku i ta khomiwa i ndle yini? Ni ri mi vona leswi mi swi endlaka Howard swi ri xapu na. Ah, let me warn you before i ya kule i nga ngheneleli swilo swo ku nga swi tivi ku a wu swi tivi na ku vulavula yini i yini ni swi endlaka Howard Why hoxa mina nga ntoloveli matimba? Why hoxa mina ku ni ta khomiwa? A ni toloveli matimba u swi i ta khomiwa kwihi matimba xaka ra wena wa ku ni ta khomiwa mina. U swi tiva wena. I sure hi leswi swi i sure hi leswi swi endlaku hi be oh so i party ya vanhu lava nga n'wi kidnap Oh, that's why ni ku i nga vulavuli swilo swo ku nga swi tivi ke mina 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 ku ni tolovela mina i nga vulavuli i vona no mara mara fact ya ku mina ni vulavula yena ni byela leswaku i kidnapiwile or a nga kidnapiwanga na mhaka na swona a ni ku huma ka yena a ni byela ku wena i ta khomiwa mina hi vona ku va tshiketa ni loyi tshiketa ni loyi sweswi ni swi endla ku i vi loyi ntsena munhu loko a ti hasilela wa ti hasilela u nghena kwihi wena ka hasile ya munhu okay a ni ku i va careful before i rhuketela or i qhuveka ku leswi i swi vulavulaka i ta swi yimela that's what I, eh, ku hava ku hava lexi ni nga xi endlaku hi wena beni a ni na ntirho na wena ku hava na xilo lexi ni lavaka ku xi endla ka wena and there's nothing i was just saying minduku before i vulavula ka minduku i rhanga i ndla vulavisisi i swi twisisa i do not know it's fine yima se ni ku hlamusela ke yingi na next time i nga ni foneli i vulavula hi thyaka ro i nga ri investigatanga.